tekan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para setresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah berbagi kawruh pangertenan pengalaman laku nindakan sedaya ajaran-ajaran luhur, ajaran-ajaran ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah lan laku kasampunan urip, laku kumpul nunggal suci. Mugia kepanggihan kita wonten ing enjang menika kita sedaya sami tansah panjenengan sekeluarga sami tansah kanugrahan kanikmatan ingkang langkung agung inggih menika kanikmatan arupi sehat wal afiat, boten kirang suatu napa kemawon, khususipun kenikmatan katentreman wonten ing manah, wonten ing wigatos, wonten ing lampah, wonten ing gesang kita sekeluarga. Pramila sedaya kenikmatan kala wau tansah kedah saged kita anyukuri minimal kelawan inggih menika njejibahaken njejegaken tumindak lan tumanduk gesang wonten ing alam donya menika kanthi tansah nebar kuncara suci, nebar katentreman tur saged nentremake lan khususipun kita saged nyengkuyung manfaat dumateng sedaya kemawon pepadha menungsa, pepadha makhlukipun Gusti. Kranten kita gesang menika kedah katitahaken saged nguncaraken sedaya kesucian ingkang dipun paringaken dening Gusti ingkang Maha Suci dumateng kita sedaya menika saged kita sumebaraken arupi kemanfaatan dumateng lebih banyak umat. Para sutresna ingkang minulya, kepanggihan kita wonten ing enjang menika sampun mancik ing episode kosong selangkung menika. Mugia kepanggihan ing episode kosong selangkung menika kukuh saged atur paring bahasan ingkang manfaat miguna lan mahanani. Pramila menika kukuh sampun nyiapaken inggih menika sebuah tema yang memang sudah tidak bisa dihindari kagem sedaya putra Rama. Kranten sesambungan kita wonten ing tengah masyarakat menika kita tetap dituntut saged nyengkuyung beban moral dados memberikan manfaat ingkang langkung
kathah langkung agung dumateng sedaya pepadha menungsa, pepadha makhlukipun Gusti ugi dumateng alam seisinya. Keranten menapa? Keranten kita sebagai putra menika sampun dipun lengkapi bekal busana putra, inggih menika busana adamakna, inggih menika wujudira wulang reh sejati, inggih menika uninira sosial sejati, berbudi bawa laksana wonten ing sedaya tumindak lan tumanduk. Ateges napa menika kita dituntut saged merangaken memberikan manfaat yang seluas-luasnya bagi semua isi alam, baik itu pepadha manusa maupun pepadha makhlukipun Gusti. Para sutresna ingkang minulya, kuko nyuwun gunge pangsami nyuwun izin wonten ing episode menika kuko badhe ngaturaken edisi khusus rutin nglestantunake laku iki bisa bakal mahanani kagem para putra lenggah praktisi spiritual apa meneh praktisi supranatural. Nyuwun gunge pangaksami. Tema edisi khusus menika kadosipun kok bener-bener karakteripun sangat-sangat kental dan sangat-sangat spesifik. Wanci leres para putra, para kadang lan sedaya para sutresna. Kita gesang wonten ing masyarakat menika suka tidak suka, mau tidak mau harus bisa lebih meningkatkan peran kita sebagai manusia yang bermasyarakat. Inggih menika menawi menurut dawuhipun Rama, putra menika kedah mbusanani lawan sikap adamakna. Inggih menika wujudira wulang reh sejati, uninira sosial sejati. Inggih menika berbudi bawa laksana artosipun saged menebarkan semakin banyak manfaat bagi sekalian alam saisinya, maka kita bisa segera memerankan fungsi sebagai putra ingkang sampun netepi kekudanganipun Rama. Pramila mau tidak mau, kalau bahasanya sudah bahasa dharma bakti utawi tetulung, kita juga tidak akan bisa lepas dengan dua istilah yang meskipun tidak dikotomis tapi itu sudah lazim. Inggih menika istilah spiritual dan istilah supranatural. Keranten kadosipun kedua istilah menika menempati posisi yang spesifik juga di masyarakat. Bagaimana kespesifikan posisi kedua istilah menika monggo kita kupas wonten ing tema ingkang badhe kita aturaken sedaya menika. Pramila monggo kita kados biasanipun netepaken niat kita, nata niat kita, nyucikaken kuncara kita, jembaraken penggali kita, nglapangaken dada kita lan ngalusaken rasa jati kita saderengipun bahas langkung tebih supados napa bahasan kita tetap saged pinaringan sinar kuncara langsung saking kuncara sucinipun Gusti ingkang Maha Suci dumateng kita, sehingga kita dalam membahas bahasan tema khusus menika saged tetep netasaken manfaat niguna lan mahanani apabila mangke hasilipun dipun terapaken dalam kehidupan nyata bermasyarakat. Para sutresna ingkang minulya, khususipun kagem putra, dawuhipun Rama, busanane putra kuwi adamakna. Ateges inggih menika wujud tirah menika wulang reh sejati. Uninira sosial sejati. Tumindak tumanduk kita kedah berbudi bawa laksana ateges ingkang kagungan artos bisa memberikan manfaat seluas-luasnya bagi sekalian alam dan seisinya. Baik pepadha manungsa, pepadha makhlukipun Gusti, tumbuhan, hewan, lan makhluk-makhluk gaib lintunipun. Begitupun dengan lingkungan alam, kita harus bisa memberikan manfaat yang seluas-luasnya, bukan kita memanfaatkannya.
Itulah busana putra ada makna wujudira wulang resejati uninira berbudi bawa leksana sosial sejati. Kudu dadi ciri khas tumindak tumanduk lakunira ing tumindak gelar. Ugi anggulung samubarang dadi wigati. Pramila para sutresna monggo kita kupas tema ingkang khusus menika inggih menika rutin lestantunake laku iki supaya bisa dadi bekal mahanani kagem kabeh putra bilih lenggah praktisi spiritual apa meneh tuntutan praktisi supranatural. Mila para sutresna ingkang minulya, kang kedatan sadipun jaga kita selaku manungsa ingkang eling lan waspada inggih menika kita kedah saged lenggah ing sedaya wadah yang mewadahi baik zahir lan batin kita, jasmani maupun rohani kita, khususipun 4 wadah alus kita di mana itu menjadi dunungipun sandangan pitu. Ugi kita kedah saged anyelarasaken sedulur papat kita. Lajeng sandangan ingkang kuko maksud kala wau inggih menika sampun gawan sandangan pitu menika. Menapa mboten ora prabot raga menika di samping sedulur papat yang harus kita selaraskan adalah sandangan pitu juga. Karena kalau sedulur papat berkaitan dengan nafsu, kalau sandangan pitu wigati ini pun berkaitan dengan tumindaipun raga. Nah, sedulur papat itu biasanya akan menentukan laku, bisa gelar juga khususipun anggulung menawi sandangan pitu mangke nentokaken tumindak supaya ora geser saking gulungipun. Dados tatanan gulung kalian tatanan gelar kedah-kedah diwigetasi kelawan trep-trepipun tatanan. Lah menika kala wau mangke saged nentokaken arah katrap sila busana kita ada makna kala saged dijengkuyung putra napa mboten. Pramila sandangan gawan kala wau ingkang rupi pitu, kuping, mripat, irung, totok, wudel, tangan loro lan sikil loro menika kala wau panggonanipun wonten ing wadah alus pitu kita ingkang sekawan. Menawi sedulur papat kita kala wau akan menjadikan rasa pangrasa ing panca indra, menawi sandangan pitu mangke dados kagem nglengkapi tumindak kita kelawan raga. Artosipun antara gulung dan gelar itu harus benar-benar bisa diakselerasikan, diselaraskan. Kalau kita memang benar-benar tidak bisa menghindari misi visi kita yang harus juga mengemban sebagai praktisi spiritual maupun praktisi supranatural di tengah masyarakat. Karena dua istilah itulah yang bisa menyengkuyung manfaat lebih kepada siapapun, bagaimanapun dan dimanapun, kepada siapapun tanpa kecuali. Pepodo menungso, pepodo makhlukipun Gusti, ugi kelawan alam saisinipun. Monggo sakmenika kita kupas apa kesejatiane spiritual, apa kesejatiane supranatural kok bisa menempati sesuatu yang spesifik di tengah masyarakat. Para sutresna kang minulya, ngapunten. Spiritual menika berasal saking tetembung spirit ingkang kagungan makna semangat, roh ugi jiwa. Pramila spiritual menika saged dados makna semangat yang dijiwai oleh roh suci, yang dijiwai oleh inti jiwa rohani manusia kamanungsan kita, inggih menika badan alus manungsa kita.
Dados kalau bicara masalah spiritual itu kata kuncinya adalah inner beauty kita. Jadi rasa jero kita itu bagaimana, rohani kita itu bagaimana, trapsilokah atau sebaliknya. Nah, kalau trapsilo kita bisa nyengkuyung visi misi sebagai praktisi spiritual. Kalau tidak trapsilo ya jelas itu sangat tidak memungkinkan. Lajeng dos pundi ukuran spiritualistik itu harus disengkunjung kagem putra. Granten putra itu mau tidak mau kalau sudah menjadi putra ategesipun kunci sampun mahanani sampun berhak nampi asma, berarti dia tidak bisa menghindari diri status yang bersangkutan juga selaku spiritualis. Karena apa? Spiritualis dalam arti yang spesifik adalah ahli mengelola rohani atau inti jiwanya di dalam dirinya, bisa menyatu terhadap inti kuncoro suci saking Gusti ingkang Maha Suci. Dalam bahasa globalnya adalah manunggal, nyawiji, kasampurnan. Nah, itu putra banget menika ciri khasipun. Dados selagi kita sudah menjadi putra, maka kita tidak akan bisa menghindari dengan beban moral menjadi seorang spiritualis praktis. Otomatis itu. Nah, kalau bicara supranatural ini beda lagi. Kalau supranatural itu berasal dari tembung super yang artinya tangguh teguh, tak mudah koyah, dan ketangguhan itu ukurannya di luar biasa atau di atas normal. Nah, natural itu alami. Nah, kalau supra ditambah natural berarti ketangguhan yang di luar ukuran normal itu, di luar ukuran normal alamiah itu atau kodratiah manusia itu adalah berasal dari innernya juga atau rohaninya iya, atau dari jobo goib jobo juga iya. Berarti kalau supranatural itu sudah tidak murni inner beauty, tapi dia harus bisa mengakselerasikan juga energi-energi yang berasal dari luar dirinya dia, atau dari luar kesejatian dia, atau dari luar kodratiah dia. Nah, maka dari itu untuk putra secara otomatis spiritualitas itu sudah menjadi kewengkon dening putra. Nah, kalau untuk supranatural itu putra apakah boleh? Lah, tuntutan zaman kalau kita menyungkuyung kekudangan adamakno, mau tidak mau supranatural itu harus benar-benar kita jangkau, tidak bisa kita hindari. Kita harus bisa menselaraskan energi di luar diri kita, baik itu dari alam atau dari gaib jobo. Kenapa demikian? Karena kita untuk laku gelar, laku dharma bakti, laku tetulung, tidak mungkin kita hanya menggunakan gulung, juga gelar. Maka dari itu secara praktis istilah supranatural itu akhirnya melingkupi keyakinan atau meyakinkan kekuatan hakiki yang absolut dari diri kita yang berasal dari kuncoro suci Gusti ingkang Maha Suci, diakselerasikan dengan kekuatan yang ada yang diberikan oleh Kang Maha Urip di luar diri kita, baik itu dari alam maupun gaib dari jobo. Nah, pertanyaannya, kalau kita menggunakan gaib jobo itu salah atau tidak? Jawabannya bisa salah juga bisa tidak, tergantung tujuan kita untuk apa gaib jobo itu kita lakukan, kita akselerasikan, kita selaraskan. Menawi kagem putra, arah tujuan kita sudah jelas, yaitu anyirna ake tumindak ingkang luput, bekalnya dengan wicaksana utawi kemampuan untuk menjangkau kebenaran yang hakiki, dan bekal yang kedua adalah panguwasa, yaitu kemampuan untuk menjadi pelaksana kasih dan sayang kepada siapapun, apapun, bagaimanapun, dimanapun dan kapanpun, serta situasi apapun. Tidak boleh
membeda-bedakan. Jadi untuk putra semuanya sudah otomatis ini trep, tanpa direkodo ya sudah lenggah. Jadi yang terang, sebagai putra kita harus bisa menggulung spiritual, dan sebagai putra kita harus bisa gelar supranatural. Tujuannya untuk apa? Anyirnakake tumindak ingkang luput. Bukankah tetulung dharma bakti mulung rasa kagem tetulung menika lagu anyirnakake tumindak ingkang luput kan cetha wela-wela. Berarti untuk putra wajib kita bisa berperan sebagai spiritual dan juga harus bisa berperan sebagai supranatural. Keranten putra itu inggih menika sampun kegendolan kuncara suci otomatis saking Gusti ingkang Maha Suci. Itu modal utamanya. Des perbedaan spiritual dan supranatural menawi keparengaturaken. Kalau spiritual ingkang pertama kekuatanipun menika jagana wek berbekal dengan inner beauty atau kekuatan dalam diri. Atersipun kekuatan yang sudah diberikan oleh Kang Maha Hidup dumateng sedaya manusia perpribadi itu adalah inner beauty power. Dalam bahasa simpelipun inggih menika kuncara sucinipun piyambak-piyambak. Lajeng menawi supranatural menika kita harus juga di samping inner harus punya kemampuan outer beauty power. Jadi kemampuan di dalam maupun kemampuan akselerasi luar harus juga dimiliki. Skopnya memang agak lebih luas kalau supranatural, karena yang dijangkau memang lebih luas, bukan untuk pribadi. Kalau spiritual itu tujuan utamanya untuk laku pribadi. Yang kedua, secara kodrati, spiritual itu manusiawi sekali, artinya kaitannya erat dengan kodrat irodatnya. Jadi guratan diri manusia itu tercermin dalam spiritnya. Skop utawa koko yang biasa ngaturaken dengan istilah industri itu spesifikasi manusia itu masing-masing. Sama seperti kalau di HP pernah lihat di kotaknya, spesifikasinya apa sih? Oh, remnya 1, remnya 2 dan seterusnya. Nah, itulah merupakan spesifikasi atau kodratinya. Nah, spiritual itu berkaitan dengan kodrati itu, artinya masing-masing manusia diberikan garis sendiri oleh Tuhan, Kang Maha Suci, kekuatan innernya. Nah, kemudian kalau supranatural itu juga berkaitan dengan energi luar, baik dari alam maupun gaib, maupun hewan maupun tumbuhan. Jadi jangkauannya itu memang lebih kompleks, karena memang untuk tidak gulung saja, untuk gelar juga. Pramila para sutresna, para kadang, para putra lama. Intinya, kalau spiritual itu murni dari inti jiwa yang harus dikelola atau diberdayakan, dikuncorokan untuk melenggahi atau nemahi misi visi layanan spiritual maupun layanan supranatural dengan konteks untuk nyenakake tumindak luput dengan bekal wicaksana dan bekal panguwasa. Pramila untuk dharma bakti atau dharma tetulung, putra harus benar-benar anglalate spiritualnya dan supranaturalnya, supaya apa? Kita bisa mengkuncorokan busana adamakna, sosial sejati, berbudi bawa laksana, bermanfaat seluas-luasnya bagi sekalian alam dan seisinya. Nah, spiritual dan supranatural inilah memang wahana bagi putra untuk menerapkan gulung dan gelarnya untuk kemanfaatan seluas-luas bagi sekalian isi alam, baik sesama manusia, sesama makhluk Tuhan, dan semua
alam semesta dan seisinya. Harus kita bisa nguncorokan manfaat bagi mereka semua. Dan itulah memang tujuan busana Adamakna itu diberikan kepada putra. Berbudi bawalaksana ateges bermanfaat. Lah bedanya spiritualitas supranaturalitas antara putra dan orang umum. Kalau putra semua perbuatannya harus berdasarkan keikhlasan, tanpa pamrih, tanpa harap imbalan apapun. Karena apa? Semakin kita ada tergeret pamrih, mahananinya kuncoronya akan berkurang. Saya suwe saya luntur. Tetapi kalau kita bisa berpegang pangumbahing raga, ikhlasnya terus dijogo, jujurnya dijogo, sabar nerima tresna welas asihnya dijogo, pasti apa yang akan kita dharma baktikan mahanani. Artinya bisa kelaksanan sesuai sediane. Pramila para sutrisna ingkang minulya, khususipun kadang putra Rama, pada kenyataanipun, pengertianipun, saestunipun sesungguhnya yang berkaitan dengan spiritualitas dan supranaturalitas itu terlalu dilebih-lebihkan dalam posisi yang eksklusif. Artinya apa? Dianggap posisi terutama supranatural sesuatu yang luar biasa. Sebetulnya itu tidak. Karena hanya umumnya manusia itu tidak memahami konstelasi kehakikian wicaksana panguasanya istilah keduanya tersebut, maka istilah supranatural diposisikan sebagai istilah yang benar-benar sangat eksklusif. Padahal itu yang lebih eksklusif adalah spiritualis. Karena apa? Itu inner beauty power untuk laku pribadi antara bersangkutan dengan Gusti. Kalau supranatural laku untuk diri sendiri dan juga untuk orang lain. Karena harus mengakselerasikan semua kekuatan energi yang ada dalam diri maupun yang ada di luar diri. Dan dengan fakta seperti itulah maka para putra kadang tidak boleh fanatik berlebihan. Harus kita bukakan wacana dewasa kita. Kita hidup tidak sendiri, bukan aku gulung saja. Dan hidup itu berkompetisi, tetapi tidak boleh pamrih. Kompetisi apa? Kompetisi kualitas jati diri. Kuncoro suci itu yang dikompetisikan. Semakin kita bisa nguncorokan semakin suci, artinya semakin lebih banyak bermanfaat terhadap lian. Lah itulah kualitas kuncoro suci yang benar-benar diajeng-ajeng oleh Romo kita. Selaku putra kita harus bisa nyengkuyung apa yang benar-benar diharapkan Romo kita sebagai kekuatan kalau wau. Para sutresna, para kadang para putra Rama ingkang minulya. Jadi intinya tema yang kita kuku bahas pagi ini, bagaimana kita sebagai putra Rama bisa rutin nglestantun ke lagu ini untuk nyengkuyung ngagem busana Adamakna inggih menika berbudi bawalaksana, sosial sejati, bermanfaat semakin luas kepada semua pihak, khususnya manusia dan sesama makhlukipun Tuhan, juga sekalian isi alam. Maka kita sebagai putra Rama harus benar-benar masesoni, masketoni segala kahanan supaya trep kita saged nguncuraken Adamakna yang menjadi kegudanganipun Rama dumateng sedaya putra. Makanya otomatis tanggung jawab moral, spiritualitas, supranaturalitas khusus putra inggih menika nyengkuyung jejibahan ingkang dipunaturaken Rama Adamakna berbudi bawalaksana, sosial sejati. Pramila menawi menika saged kita emban secara trapsila, otomatis putra harus bisa menjadi apapun yang dibutuhkan oleh masyarakat sebagai juru solusi atau problem solving bagi semua umat tanpa kecuali latar belakangnya, agamanya apa, sukunya apa, dari kalangan apa, dan
dia dari manapun asalnya, termasuk dengan sesama makhluk Tuhan, hewan, tumbuhan, dan sekalian isi alam. Baik makhluk gaib pun kita harus bisa bermanfaat untuk mereka. Dan bekal kita sudah ada karena kita punya wahyu panca gaib, punya asma, kita dibekali kawicaksanan dan panguasaan. Pasti kita bisa ngemban misi itu. Pertanyaannya, kita mempersempit diri atau benar-benar mulai berpikir secara dewasa bahwa kita hidup bukan untuk diri sendiri. Karena apa? Hidup kita bermasyarakat. Maka bekal spiritualitas itu dan supranaturalitas itu sama dengan kita murni saka kuncara bawana langgeng kita, inner power kita. Lanjut, bekal supranatural kita harus kita padukan inner beauty kita, power inner kita, dan gaib njaba. Waton ora gawe tumindak luput. Itu garis bawahnya. Waton ora gawe tumindak luput, ora pamrih. Pramila para putra, para kadang para putra Rama, para sutrisna, minimal kedah ingkang kita rutin lestantunaken bekal kagem ngayahi beban moral kekudanganipun Rama ada makna kala wau, dharma bakti, dharma tetulung. Kita kedah saged lenggah sebagai praktisi spiritualis, plus juga bisa lenggah sebagai praktisi supranaturalis, tetapi yang khusus, artinya tanpa pamrih. Nah, tata cara nglampahaken tumindak rutin lestanten supaya ngayahi dua visi yang mulia, spiritualis dan supranaturalis dalam konteks Putra Rama ini, konteks Adamarna ini, kita harus biasa ngrutinaken, biasa nglestantunaken laku minimalnya. Karena apa? Kita jejebahi nyengkuyung masalah liyan itu sama seperti kita nyengkuyung resiko yang double pula. Nah, supaya resiko itu tidak akan terwujud menjadi resiko bagi kita, maka kita harus belajar merutinkan dan nglestantunkan. Apa yang harus kita selaraskan sebagai putra Rama kalau kita lenggah jadi praktisi spiritualis dan praktisi supranaturalis? Yang wajib dipegang, yang harus kita kelola, yang harus kita kuncorokan karena tidak hanya inner atau dari dalam diri, atau hawa dari lebet saja, atau inti jiwa saja, atau spirit saja, rohani saja, tapi kita juga mengelola semua dari energi njaba, baik itu dari alam, dari apapun yang bersifat dari luar, kita harus bisa mengelola secara akselerasi atau selaras. Maka dari itu ingkang pertama, monggo dipun wigatosi, siapapun putra Rama, karena sudah banyak putra Rama yang sudah praktek, baik itu sebagai penyembuh, bahkan sudah buka bendera padepokan dan sebagainya, maka dia itu sudah tidak memposisikan diri sebagai spiritualis saja, tapi dia sudah membuka diri sebagai supranaturalis. Maka dari itu, untuk putra kadang dan putra Rama yang sudah lenggah sebagai spiritualis atau supranaturalis, sebelum membuka praktek itu, artinya pagi sekali sebelum nampa tamu, hal-hal yang harus rutin dan lestantun dilakukan adalah ingkang pertama, di samping kewajiban kita patrap dan singkem atau menjalankan wahyu panca gaib secara umum, kita harus bisa nyelaraskan semua daya wenang yang sudah diparingake Gusti ingkang Maha Suci dumateng sedaya zat yang sudah diberikan delegasi wenang. Khususipun ingkang pertama nyelarasaken daya wenang yang bisa menimbulkan aksi reaksi atau sebab akibat. Baik itu dalam diri si putra Rama piyambak, makhluk hidup yang lainnya, alam raya saisine, putra kudu bisa nyelarasake. Lah terus pun tata caranipun nyelaraskan semua energi kala wau. Ingkang pertama, kita harus bisa menyelaraskan
inggih menika ingkang kapasrahan mengkudayane jagat. Ingkang pertama Ibu Bumi inggih menika zat yang dipasrahi keparingan mengkudayaning bumi saisine. Dos pun cara nyalaminipun panjenengan sadèrèngipun mbikak napa tamu minimal panjenengan luangaken waktu barang 1 atau 2 atau 1 jam atau 1 jam setengah. Ingkang pertama nyalami Ibu Bumi yang wanci diparingi wenang untuk mengkudaya bumi saisinipun. Cara nyalaminipun semua cara nyalami harus dimulai dengan pangestune Rama 3 kali dan diakhiri dengan pangestunipun Rama 3 kali. Supaya apa? Nah, panjenengan apa kagungan daya piyambak tanpa dipun pangestu Rama nira? Kan boten saged. Pramila menika kedah diilingi. Supados napa menjadi rutin dan lestantun, menjadi otomatis. Nah, khusus kagem Ibu Bumi inggih menika ingkang diparingi wenang untuk mengkudaya nipun bumi saisinipun inggih menika Ibu Bumi. Cara nyalaminipun monggo dipun catet nggih saged. Kanjeng Ibu Bumi dipun awali pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Hendeng sejenak lajeng dilanjungaken. Kanjeng Ibu Bumi, Semara Bumi. Ingsun sahyang bagian ilas, sahyang bagian ilir, ngaturaken pangebekti dumateng panjenengan. Kula tansah pinaringan teguh rahayu slamet. Lajeng ditutup malih pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Lah menika kagem nyelarasaken dayanipun bumi saisinipun ingkang kawengku dening Kanjeng Ibu Bumi. Ingkang angka kalih kita kedah nyelarasaken kelawan nyalami Bapa Angkasa ingkang keparing mengkudaya wenang kagem semua daya energi ingkang wonten angkasa. Tata caranipun monggo dipun wigatosi dicatet. Diawali pangestunipun Rama 3 kali. Pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Bapa Angkasa, Ibu Rembulan, Bapa Surya. Ingsun bagian Sang Hyang Bayu ngaturaken pangabekti dumateng panjenengan. Kula tansah pinaringan teguh rahayu slamet. Ditutup malih pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Kenging napa khusus nyalami Kanjeng Ibu Bumi lan Bapa Angkasa menika kita wonten nyebut ingsun. Lah, kita selaku putra Rama menika sudah tidak manusia lumrah, tapi kita sudah menjadi bagian kuncara sucinipun Gusti ingkang Maha Suci. Pramila kita sampun saged punya hak nyebut ingsun utawi aku lebet kita. Nah, yang berkaitan dengan Ibu Bumi utawi wenang daya bumi saisine menika, kita menika keparingan daya ingsun sahyang ilas dan sahyang ilir. Lajeng yang berkaitan dengan Bapa Angkasa, Ibu Rembulan dan Bapa Surya, kita menika keparingan ingsun ingkang bagian sahyang bayu. Bayu bukan banyu nggih, sahyang bayu. Dados unanipun pramila pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama kangge nyalaminipun Bapa Angkasa, Ibu Rembulan, Bapa Surya, ingsun bagian sahyang bayu ngaturaken pangebekti dumateng panjenengan. Lajeng berikutipun kula, lah menika kemenungsan kita tansah pinaringan teguh rahayu slamet karena kita juga kodrat bagian dari kuncara suci inggih menika ingsun sahyang bayu. Pramila wonten kangge pangusada untuk penyakit yang berkaitan dengan temperatur bayu adem dan bayu panas, kemudian untuk nerang hujan bayu betal jemur. Jadi kita punya kewenangan untuk pinjam apa atas nama ingsun.
Nah menika kangge nyalami bapa angkasa, berarti antara bumi dan langit kita sudah bisa menselerasikan semua energinya. Karena kita sudah nyalami rutin dan mestantun sebelum buka praktek. Jadi pintu sebelum buka nampa tamu kedah kita lenggah rumiyin menika. Supaya sedaya kekuatan menika selaras kalau kita membutuhkannya. Ingkang ketiga, nyalami sedulur kembang kita. Lah kita kan harus juga tetap menggunakan daya gaib sedulur kembar kita secara otomatis. Maka harus kita rutin mestantun nyalaminya. Caranipun pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Kakang Sastra Jendra lan Adyanem Hayuningrat. Ingsun sahyang bagian sukma langgeng ngaturaken pangabekti dumateng panjenengan. Kula tansah pinaringan teguh rahayu slamet. Pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Sama seperti yang di atas, kita ingsunnya keparingan menggunakan atas nama Sahyang bagian sukma langgeng. Kemudian kemanungsian kita kula tansah pinaringan teguh rahayu slamet. Dados sampun selaras antara kita atas nama menggunakan ingsun dan kita atas nama menggunakan manusia kita butuh teguh rahayu slamet. Kalau atas nama ingsun kita atas nama sukma langgeng. Ini yang berkaitan dengan gaib kita atau sedulur kembar kita. Kita nyalaminya seperti itu supaya apa? Saat kita praktek spiritualitas untuk supranaturalitas, kita sudah selaras dengan semua energi yang berada dalam gaib kita pribadi tadi. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, kita harus bisa menselaraskan semua lapisan rogo kita. 7 lapisan rogo kita harus selaras energinya. Makanya yang keempat kita harus nyalami juga 7 lapisan rogo kita. Tata caranya monggo dicatat malih. Pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Rambutku, kulitku, dagingku, ototku, balungku, sumsumku, getihku ngaturaken lenggah pangabekti dumateng panjenengan. Kula tansah pinaringan teguh rahayu slamet. Pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Lah khusus yang keempat ini kenapa enggak ada ingsun? Karena ini piranti 7 lapis rogo kita sendiri. Kita tidak perlu untuk menggunakan daya atas nama ingsun kita. Karena 7 lapis rogo kita itu sudah menyatu dalam rogo kita. Hanya kita seringkali tidak ngilingi. Karena kita nanti ingin semua energi itu selaras dengan apa yang akan kita lakukan baik gulung maupun gelar supranatural untuk tertulung, maka kita wajib nyalami tiap hari. Kalau mau buka maupun nanti setelah semua pasien habis, kita harus juga laku ini untuk menutup supaya apa? Energi yang selaras tadi kita setelah tertulung ada sisa-sisa akibat nanti sudah terbersihkan sendiri. Itu tujuannya. Dados untuk nyambat badhe buka praktek kala wau, keempat energi kala wau harus kita sambat, kita selaraskan. Supaya apa? Saat kita menggunakan energi tersebut tidak beresiko apapun. Karena sudah disengkuyung, sudah disalami. Mosok selek disalami itu gak nyengkuyung, kan pasti nyengkuyung. Dados bagi semua kadang putra Rama yang memang sudah mulai mengku inggih visi spiritualis praktis maupun supranatural praktis, dharma tetulung, dharma bakti, jangan lupa itu dirutin dan distantunkan supaya apa? Panjenengan tidak akan ada resiko nanti. Nah, sak bibaripun kita laku nyalami, kita tutup dengan palengga yang komplit. Palengga komplit itu kalau kita umum palengganya menggunakan sedulur papatku ya. Nah, kalau kita sudah 12
duduk sebagai spiritualis dan supranaturalis, tidak boleh itu saja, harus komplit. Jadi palenggah yang pertama, palenggah sedulur papat, yang palenggah yang kedua, palenggah sandangan pitu yang lenggah ing papat wadah alus, itu harus kita lenggahkan juga. Supaya apa? Energi-energi yang menjadi akibat nanti ternetralisir sendiri dengan semua kekuatan yang diberikan Gusti Ingkang Maha Suci, baik lewat sedulur papat kita maupun sandangan pitu kita. Itu semua lewatan kuncoro-kuncoro gaib semua. Jadi untuk palenggahnya, begitu kita sudah nyalami energi 4 macam tadi, maka kita melakukan palunggo. Unannya sama seperti palunggo biasa. Monggo dipun catet. Ingkang pertama ngagem sedulur papat. Lenggah tapak tangan dekep dodo kiwa, lajeng kita ngresapaken kanthi resapan rasa. Sedulur papatku, lenggah Kang Prayoga, ragane arsa tentrem, sun sangone basuki, kalis lir ing sang bikala kanthi teguh rahayu, slamet, tentrem, tentrem, tentrem. Lah menika palenggah ngagem sedulur papat. Supaya komplit, untuk sandangan pitu harus dilenggahkan trep juga. Maka palenggah yang keduanya inggih menika kados mekaten monggo dipun catet. Sandangan pituku kan dunung ing wadah alus papatku. Lenggah Kang Prayogi, ragane arsa tentrem, sun sangoni basuki, kalis lir ing sambikala kanthi teguh rahayu slamet. Tentrem, tentrem, tentrem. Nah, sabibaripun nyalami sekawan kalau wau, terus ditutup kalian laku palenggah kedua, 2 kali palenggah. Monggo panjenengan langsung matrap kunci, paweling, singkir, lajeng panjenengan mejil. Mejil menapa? Nggih mejil badhe selaku pangusada, mbikak nggih kala wau dharma bakti, dharma tetulung kala wau. Nah, sabibaripun panjenengan sampun lampahaken menika panjenengan sampun siap nampa tamu. Insyaallah resikone sampun boten wonten. Dados kesimpulanipun, untuk siapapun khususipun Kadang Putra Rama yang sudah praktek lenggah spiritualis maupun apalagi juga menjadi praktek laku supranaturalis, tapi koridornya harus untuk nguncorake ada makna atau berbudi bawalaksana, dharma bakti, dharma tetulung. Jangan pamrih, untuk profesi ndak boleh, pasti nanti wigar, bahkan tidak mahanani, terus gede walate, lek dinggo pamrih, dinggo golek duit, ndak boleh, resikone gede. Nah, itu yang harus dirustenaken lestantun awal sebelum buka prakteknya. Mengselaraskan semua energi yang ada baik dalam diri jiwa kita maupun yang berada di luar, khususnya alam. Dan yang kedua, kita palenggah double, palenggah komplit. Baru kita matrap, kunci, paweling, singkir dan mijil untuk siap ngusadani praktek laku spiritualis dan supranaturalis kala wau. Sak bibaripun panjenengan laku menika fa insyaallah semua resiko insyaallah sudah terhindar dari diri panjenengan. Nah, para sutresna, para kadang, para putra ingkang minulya, kagem episode 0 selangkung menika kukuh khusus wanci ngaturaken edisi khusus menika kanten napa kukuh lho sampun mirsani kuwata para putra praktek, baik itu praktek yang sudah mulai kenter kalian
nafsuipun ateges napa wonten pamrihipun maupun praktek yang masih tetap ikhlas. Tetapi seikhlas-ikhlas apapun resikonya makin kenter napa kenter pamrih. Pramila kudu hati-hati. Lah carane pun nggih menika kedang rutinaken nglestantun cara menika menawi badhe buka maupun mangke setelah pasien habis nutupi kedak kados ngaten disalami kuwabe semua energi yang ada kita palenggahkan komplit kemudian kita matrap malih komplit kunci ngantos mijil niku napa mijil nutup. Nah, tata cara lengkape mangke supaya wigatine mboten resiko tapi mahanane saged ageng kuku akan badhe sambungaken wonten ing part atau edisi berikutipun. Mugia napa ingkang sampun kuku aturaken wonten part setunggal menika, bagian setunggal menika saged diwigatosi, saged menjadi pegangan supaya kita sebagai kadang apalagi putra Rama dalam mengemban visi spiritualis maupun visi supranaturalis tidak salah langkah atau ngedekno pamrih nanti bahaya terhadap diri kita sendiri maupun keluarga. Karena apa? Itu wigatine Wahyu Panca Gaib tidak boleh dikomersilkan memang. Jadi mudah-mudahan apa yang kuku aturkan menika saged menjadi pelajaran bersama khususipun kukuh piyambak untuk koreksi diri. Karena apa? Mau tidak mau kukuh memang sudah sering melakukan dharma bakti, dharma tetulung ini supaya kukuh bisa mawas diri bahwa itu lumrah dilakukan hanya untuk nguncuraken busana ada makna wujud ulang reh berbudi bawalaksana kita sebagai putra inggih menika numindakaken misi sosial sejati. Kirang langkung nyuwun gunging pangaksami mbok bila wonten atur kata kuku ingkang lepat napa melai wonten ingkang lepat kuku aturaken menika murni saking pribadi kuku ingkang naif utawi hina menawi wonten napa ingkang kuku aturaken manfaat miguna lan mahanan estu menika murni saking kuncara sucinipun Gusti ingkang Maha Suci lewat napa kuku ingkang aturaken. Kirang langkung nyuwun pangsami matur nuwun sang wigatose sugeng pepanggen malih wonten ing edisi salajengipun. Billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.